Yuyari. Kawsaypika punllantami yuyarinakanchik. Diospak simita alli uyashpa kunanpish yuyarishunchik. Mayhantataq uyakunki, kay punllakunapika tukuykunami kaytachayta rimankuna. Shinapish ñukanchikka mantak Dios rimashkatami uyanakanchik. Kashkatatik rikukpika ya Dioska ñukanchikwanmi, chashnakaqpipish kashkatataqka Dios rimashka shimiwanmi rimanakanchik. Shamupasun imanalla, y a Dios bendeciachun. Pagi kay tiempo ta chikanchishkamanta, y a Dios pakshimimanta rikushpa yachashpa katingapaj. Kunanka kayta tapurishun. Mayhantataq ñukanchikka uyakunchik. Dios rimashkatami alli uyanakanchik. Kay punllakunapika tukuykunami kaytachayta rimankuna. Uyanchikmi medios de comunicacionpi willashkakunata. Uyanchikmi rikunchikmi kay redes sociales nishkakunapi kaytachayta willashkata. Rimankunami hatun mandaqkuna. Ari, ñukanchik llaqtapi hatun mandaqkunataqa uyanami kanchik. Chashnakaqpipish mayhanpak rimashkataq mayvalik kanqa. Amawtakuna chay científicuskuna rimashka, doctorkuna, hambikuna rimashka, llaqtata hatun mandaqkuna rimashkachu mayvalik kanqa, yaya Dios rimashkami mayvalik. Chaymanta pay rimashkata uyasun. Ñukanchikka rimanami kanchik, chayanami kanchik sapiman. Maymanta tikshamu tukuy llakikuna. Mana ñukanchikka rimanachu kanchik ya Dios pakshimitaka animachingapaqlla, yuyachingapaqlla, kushichingapaqlla Dios akllashka pueblota. Hasta wampis rimanami kanchik Dios akllashka pueblota yachachingapaq. Chasnallatak mana allichu ñukanchikka paqta ninalla. Hasta wampis kikin ñuka yuyachinami kanchik, yachachinami kanchik, rikuchinami kanchik, chinallatak cuidanami kanchik. Mana kanchu chimbapurana ñawinchinakuna, chasnakashpaka imashina krikkunatik kanchik. Kay hawa rikungapaq yachangapaqka, convidani ya Dios pakshimi tarpaskashun, Joel capítulo 1, verso 1 manta wichiman rikushun, wakin yuykunata. Kay taminin ya Dios pakshimi Joel capítulo 1, verso 2 manta 5 kama. Kunak yuyikkunapish, kay llaqtapi tukuy kawsaqkunapish, kayta alli uyaychik. Kankunaka kayshina llakikunataka rikushkankichikchu imatagari. Kankunapaq ñawpa yayakunapish kayshina llakikunataka rikushkachu kanga imatigari. Kay punllakunapi tukuykunami rikukunchik uyakunchik tukuylaya llakikunata.
Politikapi rimashpa, kullkipi rimashpa, unguikunapi rimashpa, shinallatik chay desastres naturales nishkapi rimashpa, tukuy kaykunaka yallitik hatun llakikuna. Ñukanchik mana uyashka llakikunami kan. Verso 3 nin: kay llakikunataka kankunapaq wawakunaman willankichik. Paykunapaq wawakunaman willachunkuna. Chay wawakunapish paykunapaq wawakunamanmi willankakuna. Kankuna tarpushka granukunamanta oruga kurukuna mana tukuy mikushkataka fichachawkunami mikurka. Fichachawkuna mana tukuy mikushkataka revoltón kurukunami mikurka. Revoltón kurukuna mana mikuy tukushkataka langostakunami mikushpa chingachirka. Kaypika rimakunmi yallitik hatun llaki yarikay tiyashkata. Verso 5 pinin: machaqkunalla rikcharishpa wakaychigari, llullu vinuta rurashpa ubiaqkunalla tukuykuna kaparirishpa wakaychigari, kankuna ubiana vinutaka kichugrinmari. Yadioska kaypika rimakunmi kullki hawa, rimakunmi ashtawan wakcha sakirinamanta, tukuy chingarishkamanta granukuna tarpushkakuna. Ñanikunchik kay punllakunapi ñukanchik uyanchik rikunchik tukuylaya llakikunata, kullkipi rimashpa, politikapi rimashpa, unguikunapi rimashpa. Tukuy kaykunawanka Dioska ñukanchikta y tukuy kay mundo tukuy kay pachapi kawsaqkunatami nikun yuyayta mañachichik. Tukuy kay mundo kay pachapimi rikunchik kay hatun crisis nishkata, hatun llakikunata. Y kayka mana kanchu kanllallaman, mana kanchu politikapi, mana kanchu kullki partillapi, mana kanchu wañuchik unguikunallapi. Kay hatun llakikunaka iglesiapaqpishmari shamushka. Rikunchik verso 9 pinin: mandak Diospaq wasimanka Diosman imalla kuna kashkatapish, tallina vinutapish ñamana apamukunkunachu. Chaymantami mandak Diospaqta ruraq kurakunaka llakirishpa wakakunkuna. Chaymantami ñukanchikka shungu pakirishpa riksirina kutirina kanchik Yadiospaqman. Yadiosmi nin arrepentirichik. Yadiosmi kayakun tukuy Dios akllashka pueblo iglesiataka ñukaman kutirichik, ñukaman tigrarichik nishpa arrepentirichik nishpami Dioska kayakun. Chashnapish ñukanchikka mana rikuqkuna, mana uyaqkunami tukushkanchik. Chaymantami mana chimbapuranchik. Chaymantami mana tigrarinchik. Chaymantami mana yuyarinchik. Hatun llakikuna chawpipipish Yadioska rimakunmi, kayakunmi kikinta ñukata. Ama mana rikuqshina, mana uyaqshina katishun kawsashun tandanakushka kriqkuna. Tukuy llakikunawanmi Dioska rimakun. Verso 14 pinin: ayunankapaq tandanakuchun tukuykunaman willaychigari. Kankunata mandak Diospaq wasimanka kunaq yuyaqkunatapish, kay llaqtapi kawsaqkunatapish tukuykunata tandachishpa mandak Diosta kaparishpa mañaychigari. Kunanmi kan ñukanchikka Diosta kaparishpa mañana, Diosta rogana, Diospaqman shunqumanta tigrana kutirina, tukuy kay llakikuna chawpipi kashkamanta. Chay llakikunaka ayudanami kan, yuyachinami kan kikin ñuka shunqumanta Diosta mashkachun, shunqumanta Diospaqman kutirichun. Shinapish imatatik uyakunchik, shinapish imashinatik uyashun. Kasharipika verso 15 pinikun ñukanchikka ima punllakunapi kawsakushkata yuyayta hapina kashkata. Verso 5 nin: ay mandak Dios shamuna punllaka ñamari paktamukun. Tukuyta ruritukuq mandak Dios hatunta llakichina punllaka ñamari chayamukun. Mandak Diospaq punlla juiciota rurana chayamukun. Chayta ñukanchikka entendina kanchik. Punllakunaka watakunaka kichkiyamunmi. Ñukanchikta hatun mandak tigranaka pungullapi shinami. Tukuylaya llakikuna, tukuylaya wakaykunatami rikukunchik uyakunchik. Chaymantami kikin ñuka kallaripika entendina kanchik ima punllakunapiti kawsakunchik. Achkakuna chayta mana yuyayta hapishpashina kawsakunchiklla, purikunchiklla, imata mana sustarishpa, imata mana yuyarishpa. Kay punllakunapi may llaqtakunapipish uyashkanchik chay simulacros nishkakunata rurakunkuna. Nishunchari hatun mama kucha kuyuringa chay tsunami nishka shamunapaq allichirinkuna chay yaku filupi kawsaqkuna. Shinallatak hatun edificio kunapi kawsaqkuna
Pamba tsuksui tiyakpi imashina kutichinapaq ñawpaman paykunaka allichikunkuna, ñawpaman paykunaka yuyarikunkuna. Chayshinami kan tantanakushka kriqkunapaqqa San Mateo 24ka. Rimakunmi, rikuchikunmi, yuyachikunmi, kishpichi Jesucristo tigranapaq shamunapaq imalla tiyana, imalla shamuna kashkata. Kishpichi Jesucristo tigrangami, shamungami, ñukanchikta pushangapaq apangapaq. Shinallatak ayllu llaqtakunata hatuntami llakichinga. Shinapish tiyanmi hintikuna kayta mana yuyayta hapiqkuna. Kay punllakuna imashina llakikunata mana entendinchu ima tukukushkata. Ashtawantikka kay punllakunapi hintikunaka sustarikunmi ashtawan kullkita charinallata. Paykunallapimi yuyayta churankuna. Shuktaqkunaka imapina. Kay mundo kay pachapi ima tukukuqpipish imapina. Ñukanchikka ashtawan kullkita charinchik, ashtawan ganakunchik, chaywanmi kushi kan achka hintikuna. Mana yuyayta hapinkunachu ima punllakunapi kawsakushkata. Paykunaka mana yuyayta hapinkunachu shuk punlla Diospak ñawpakpi rikuririna kashkata, cuentatakuna kashkata. Kishpichi Jesucristo paypak iglesiamanta tigraqpi shamukpi. Kayta mana entendiqkunaka mana manchankunachu. Mana manchayta charinkunachu kay punllakunapi ima tukuna kashkata, ima tukukushkata, ima shamunataka mana manchankunachu ashallatapish. Kallaripika chinakaqpika ima shinati uyashun Dios rimashkata, ima punllakunapi kashkata yuyayta hapishpa. Katikpika kikin ñuka uyashun Dios imata rimakushkata. Sakishun kay mundo kay pacha chay redes sociales imapish mana allita ruraq, imapish mana ayudaqkunata chaskinapaq, uyanapaq, chaykunata shuktiqkunaman willanataka sakishun. Ashtawanpish ñukanchikka Diospaq shimita rizashun, Diospaq shimita yachashun, Diospaq shimita uyashun. Tawkakuna Diospaq shimitaka upallami sakirinchik. Ñukanchik uyanchik, yachanchik, chaytaka mana shuktiqkunaman rakinchikchu. Ima shuktiq yanga willaykunata, ima shuktiq yanga parlukunataka utkashpami willanchik, imata mana pingashpami tukuykunaman kachanchik redes sociales nishkakunapi. Verso 14 nin, ayunangapaq tantanakuchun tukuykunaman willichigari. Kankunata mandak Diospaq wasimanka kunaq yuyaqkunatapish, kay llaqtapi kawsaqkunatapish tukuykunata tandachishpa mandak Diosta kaparishpa mañichigari. Tukuykuna tantanakushpami mañana kanchik, Diosta rogana kanchik, kaparina kanchik, ayudachun yuytakuchun, entendichichun, yachachiway ninami kanchik Dios rimashkata uyangapaq. Capítulo 2 Joel libro pirikunchik, verso 12 manta 17 kama, mandak Dioska kashnami nin. Chaymanta kunanka ayunashpa, wakashpa, llakirishpa, tukuy shunguwan ñukapaqman kutirichik. Chaytami runakanchik kikin ñuka kay punllakuna. Chashnami uyashun Dios ñukanchikman rimakushkata. Imashinatij kutirina kanchik, imashinatij Diospaqmanka shamuna kanchik, mana shukti hintikunapaq ñawpaqpi rikurinapaqlla. Verso 13 nin, ama churanatarak llikirichikchu, ashtawanpish kankunapaq shungupi llakirichigari. Kankunata mandak Diospaqman kutirichigari. Payka llakishpa kashkata ruraqmari, mana utkafiñari, hatunta llakikmari, llakichisha nishpapish llakishpa harkarigmi. Kikin ñuka shuktiqkunapaq ñawpaqpi rikurinata mashkanchik. Shinakaqpipish kaypika rimakun imalaya ñukanchik Diospaqman kutirina kashkata. Llakichisha nikushpapish harkarig kan, mana llakichik kan. Paypaqman kutirikpi, shungumanta arrepentirikpi. Shinapish ñukanchikka kay punllakunapi mana chayta yuyarinchik. Atirinchik, qhariyanchik, ñukanchik munashkashina kawsashun ninchik, hintikunapa ñawpaqpi alli rikurinallata mashkanchik yuyarinchik. Verso 14 nin, kankunata llakishkamanta mana llakichishpa, ashtawanpish achka allikunata kuna kashkatapish pitaq yachankichigari. Dioska ñukanchik pantarikuqpi qhariyakuqpipish manatik sakinchu llakinata, kuyanata, bendicianata. Chaymanta ñukanchikka paypaqman llakirishpa kuchuyana kanchik shungumanta. Tayta Dios allikunata kushkamanta, payllamantaq imalla kuna kashkatapish tallina vinutapish kunami kankichik. Kunatami ñukanchikka mana yachanchik. Kunami ñukanchikpaqqa sinchi kan, chaskinallata mishuyanchik, shinapish kunataka mana munanchikchu. Verso 15 pinin, Sion urkupika
trompetapi tukaychigari ayunangapak tandanakuchun tukuykunaman willichigari. Kunaq yuyaqkunatapish, wambrakunatapish, chuchukuq wawakunatapish, kunanlla kasarashkakunatapish, paykunapak kawsana wasimanta lluqshishpa, tukuykunata tandachishpa, Diospaklla tandanakuyta ruraychik. Tukuykunami tandanakuna kanchik. Tukuyta sakishpa, uchilla chuchukuq wawakuna kama, tukuykunami Diospakman kutirina kanchik. Chaypakka ñukanchik yuyajkuna, ñawpajkuna, chayta ruraqpimi katingakuna. Verso 17 nin, imashina uyanamanta rikukunchik. Ashtawan rimakun verso 17 nishpa, mandak Diospakta ruraq kurakunalla. Kankunaka pungu ukuman yaykushpa, altarwan chawpipi shayarishpa wakashpa, mandak Diosa kanpaklla akllashkakunataka perdonawayari, kanpaklla kachun kan hapishkakunataka fiñaqkunaman ama kuwanki, paykunataka shuktak llaqtapi kawsaqkuna mandachunpish ama sakiwanki ninkichik. Shuktakkunaka maypitik paykunapak Dioska ninkakunami ninmi. Kayshinami pushaqkuna, liderkuna mañana kanchik tandanakushka kriykunamanta, tandanakushka Dios akllashka pueblomanta. Kashnami ñukanchikka uyashun Dios imata nishanishkata, mandashkata Dios rimashkataka uyana kanchik, chaskina kanchik, kazunami kanchik. Kay punllakuna kama ñami uni punllakunata ñukanchik munashka shina kawsashkanchik. Aychata kushichishpa, kayman chayman purishpa, ñukanchik munashkata rurashpa, imakunapi inkitarishpa kawsashkanchikmi uni punllakunata. Chashnakakpipish ñami horas Diospakman kutirina, ayunana, mañana, kaparina, rogana, shunkumanta arrepentirishpa payman kuchuyana. Dioska llakikmi kan, Dioska kuyakmi kan, Dioska nimaykanta mana llakichinata munanchu. Chashnakakpipish ñukanchikmi tiyan. Kikinpi ñukapimi tiyan llakichishka kasuninchik, mana kashpaka bendiciashka kasuninchik. Tukuy kay punllakunapi ñukanchik uyashka rikukunchik llakikunataka pi mana allichitukunchu. Ashtawanka Diospak makipimi kan. Tukuy kaykuna mana yankamantachu rikurin uyarin. Ashtawantikka kikinpish ñukapish ya Diospak makillapi kashkata entendina kanchik y payllami imatapish alliyachitukun, shuktiyachitukun, musuyachitukun. Chinashpaka imatatik ya Dioska ñukanchikmanka rimakun. Ya Dioska ninmi tigrarichik, arrepentirichik, kutinllatik shunkumanta ñukata mashkaychik ninmi. Kankunaka karuyashka karkankichik, Diosta kungarishpa millaypi huchapi kawsakurkankichik, chaymanta tigrarichik nin, chaymanta karuyaychik nin, maypi kashkamanta anchurichik laduyaychik, karuyaychik millayta huchata mana allita runamanta nin. Chaypu washaka ninmi kanpak shunkuta payman kuy. Kuchuyay ayunashpa, wakashpa, kaparishpa. Kimsapika ninmi saki religioso kanata. Achka gentikuna mandashkata katinkuna, paktachinkuna. Ñukanchik kaychay rurashkakunaka imata mana ruangachu ñukanchik kawsaypak. Ya Diosami ñukanchik kawsay espiritualta samachikka kan. Mana tiyanchu shuk ashtawan riksishka alli predicador Diospak shimita willak. Mana tiyanchu shuk hatun alli sumak iglesia. Ashtawantikka tukuy kaykunaka rimakunmi, rikuchikunmi. Mana kanchu Diospak shimita willakkuna michikkunapi. Mana kanchu shuk iglesiapi. Tukuy kay hatun llakikunaka rimakunmi yuyachikunmi kikin ñuka Diospakman tigranakashkata. Mana shuk michikta, mana shuk pushakta katina kanchik, mana shuk iglesiata, mana shuk organizacionta, ashtawantikka Diospakmanmi tigranakanchik. Y chaytami Dios rimakun. Shinallatak kimsapika kikin ñuka ruranakashkata ruranakanchik, paktachina kanchik. Joel capítulo 2 verso 16-17 kaytanikun. Kunaq yuyajkunatapish, wamrakunatapish, chuchukuq wawakunatapish, kunanlla kasarashkakunatapish, paykunapak kawsana wasimanta lluqshishpa, tukuykunata tandachishpa, Diospaklla tandanakuyta ruraychik. Rimakun wawakuna, yuyajkuna, pushaqkuna, pueblo, tukuykuna, ñukanchik rurana kashkata, ñukanchik paktachina kashkataka paktachina kanchik. Mana huchachina, mana paykuna chayta ruranishpa suyakunalla kanchik. Ashtawanpish tukuykuna Diospakman huchuyana kanchik. Tukuykuna tandarina kanchik. Mashkankapak, rugankapak, kaparinkapak, ya Dios ayudachun, ya Dios perdonachun tukuy ñukanchik pandarishkakunata. Verso 17 nin, mandak Diospakta ruraq kurakunalla. Kankunaka pungu ukuman yaykushpa,
altarwan chawpipi shayarishpa wakashpa mandak Diosa kanpaklla akllashkakunataka perdonawayari kanpaklla kachun kan hapishkakunataka phiñaqkunaman ama kuwanki paykunataka shuktak llaqtapi kawsaqkuna mandachunpish ama sakiwanki ninkichik shuktakkunaka maypitik paykunapak Dioska ninkakunami ninmi kaypimi rimakun familiaman y Dioska rimakunmi ñukanchik aylluman ñukanchikka imatati rurakunchik familiapi achkakuna ñukanchik tiempota imakunapi ashtawan churashkanchik kunkashkanchik ñukanchik tiempotaka kikin kusa warmi wawakunawan aylluwan familiawan kanata sakishkanchik ima shuktikkunapi ocuparishkanchik charishkanchik shuk tiempo ñukanchik wawakunapak shunku imashina kashkata riqsinkapak yachankapak achka ñukanchik wawakunami ninkuna kaymanta llujichiway mana kaypi kashaninichu allimi kan ñukanchik chimpapurana ñawinchina nitukunchik imatati rurakunchik ñukanchik pandarishka kashpa ñukanchik mana allita rurashka kashpaka perdontami mañana kanchik tantalla Diosta mañashun tantalla Diosta alabashun tantalla Diospak shimita rizashun chay tiempota ministinchik chay tiempotaka charinami kanchik familiapi kaypimi rimakun kikinpak ruranakashkata ruray mana shuktikkunata huchachishpa katina kanchik wawakunawan familiawan Diospakman tigrashun ñukanchik imata ruranakashkata rurashun yayakuna ima ruranakashkata rurashun paktachishun ñukanchikman Dios minkashkata paktachina kanchik mama shinallatik wawakuna shinallatak tukuykuna ñukanchik partita churana kanchik pushaqkuna michikkunamantapish riman hatarichik nin Diospaq templopi chay chawpipi shayarishpa kaparishpa mañaychik nin rogaychik nin Diosmi shuyakun Diosta mañaqkunata Diosmi kayakun shuktikkunamanta mañaqkunata chaymanta ñukanchikka yuypi charina kanchik iglesiaka imatati rurana kanchik iglesiaka imapaqtik kayashka kan ama kungarishun iglesiaka autoridadtami charin kikin ñuka charinchik autoridad nipudinchik kaparinkapaq rugankapaq mañankapaq Dios llakiway Dios ayudaway Dios bendice ñukanchik llaqtakunata ninkapaq chay autoridad charitukunchikmi Jesucristopak shutipi tukuy ima llakikuna tukuy chay ima crisiskunaka shuk bendicionmi kay tukun tantanakushka kriqkunapaqka chaypaqka kikin ñukami Diosta mañana rugana kaparina kanchik kaywanmi nikunchik kikinpak ruranakashkata ruray ama sakichu shuktikkuna imapish tukuchun ama sakichu chaypaqmi pushaqkuna chaypaqmi michikkuna paykunatik chariruranka nishpaka ama sakirishun tukuykunami partita churana kanchik Dios llakichun Dios rimashpa katichun yachachishpa katichun ñukanchikman y Dios ñukanchikta ocupasha nin ashtawan shuktikkunaman yuyachinkapaq yachachinkapaq Diospak shimimanta Dios imata nikushkata chuskupika rinami kanchik Dioska kutinllatik imatapish ruray tukushkata kikin ñuka pantarirkanchikshari kikin ñuka sakirirkanchikshari shinapish Dioska kutinllatikmi imatapish ruraytukun tukuyta ruraytukuq Dios kashkamanta chinallatik Dioska katik oportunidadta kuq kashkamanta Joel capítulo 2 verso 18 manta 20 kama kaytanin shinanikpimi mandak Dioska paypak llaqtamanka achka huyayta rikuchishpa pay akllashkakunataka perdonanka mantak Dioska pay akllashkakunamanka kashnami kutichinka rikichik ñukaka kankunamanka mikunatapish llullu vinutapish aceitetapish paqtatami karakrini kankunata phiñaq llaqtakuna llakichichunpish manatak sakishachu kankunata llakichikkuna hanaq ladumanta shamuqpika karkushpami kachasha paykunataka chakishka sitashka pampapimi churasha ñawpashpa riqkunataka inti lluqsin ladu mama kuchapimi shitasha washata katishpa riqkunataka inti wasikun laduman mama kuchapimi shitasha chay wañushkakunapaq aycha ismushpaka achkatami ashnanka hatun llakikunata rurashkamantami chashna rurasha ninmi tukuy imapaqpish Diospaq makipimi kanchik huyaq Dios llakik Diostami charinchik chay Diospimi shunkuta churana kanchik chay Diosmi ñukanchiktaka ayudanka bendicianka allikunata kunka kutinllatik oportunidadta kunka perdonanka ñukanchik pandarishka kaqpipish paypaqman huchuyaqpi paypaqman kutirikpi mandak Dioska tukuyta ruraytukuqmi kan pay imanishkata pay munashkata ruraqmi kan paqtachikmi kan shinapish ñukanchik paypaqman huchuyaqpi paypaqman ñukanchik kutirikpika payka llakinkami yuypi charishun kawsaq Dioska huyaq Dioska mana llullaq Dioska kutinllatikmi
imatapsh ruydukun. Kikin ñuka pandariskanchik, kikin ñuka khariyaskanchik, ñanmanta lluksishkanchik, shinapish Diosmi shuk mushuk oportunidadta kuytukun. Y a Diosmi perdonanga, y a Diosmi kutin allikunata kikinpak ñukapak rurayta kallaringa shungumanta mashkakpi, shungumanta tigrarikpi, paypak ayudata mashkangapak. Shinashpaka mayhantataq uyakunki. Kay punllakunapi tukuykunami kayta chayta rimankuna. Shinapish shuk rimashkallata uyanata yachashun. Mandak Dios rimashkata. Y mandak Dioska paypak shimiwanmi riman. Paymi ñukanchikta rikurakun. Rikuychik mandak Dioska hatun mancharinakunatami rurashka. Chaymanta kay llaqtapi kawsaqkunalla ama imata manchaychikchu. Achkata kushikuychikari. Mandak Dioska hatun mancharinakunatamari ruranga. Chay Diosta micharinchik. Chashna kaqpika mayhantatik uyakunki. Convidanimi kikinka mandak Dios rimashkata uyay. Chaypaqka kikinka entendinami kanki ima punllakunapi kawsakushkata. Ima punllakunapi tikanchik. Dios rimashkata uyashun. Y a Dioska kayta chayta rushkawan rimakunmi, yuyachikunmi chaymanta payta uyashun. Kikinpak ñukapak ima runakashkataka rurashun. Arrepentirishun, kutirishun shungumanta. Chasnami ñukanchikka pay rimashkata, pay kunashkata uyashun. Chinallatik pay perdonashkata chaskishun. Tukuyta ruytukuk Diosta micharinchik. Paymi tukuyta kutin allichitukun. Chaymanta paypakman kuchuyashun. Paypakman kuchuyakpika payka llakingami. Cuidangami, wakichingami, tukuy ñukanchik kawsaypi. Dios bendeciachu. Uyashkankimi yuyari. Astawan yachankapaqqa qillqay. Correo electrónico misionchaski@gmail.com. Yuyari, shungupi Cristota charishpaka Tukuytami charinki. Pay illaqqa imata mana charinkichu.